Tacheti atokwanie, Motaete atokwanie, More nomogoko atokwanere. Asante sana. Kwa heshima kabisa, ningependa nimkaribishe kwanza Mheshimiwa Wejiduka, Mheshimiwa Wilfred Monyenye, Mheshimiwa wa Kisii Central aweze kuongea dakika moja ili tuweze kuendelea na. Karibu Mheshimiwa Monyenye. Etaoni yaito ya Bosongo mbuya more? Mbuya more naende? More nomogoko bw'abanyinto chigotoa pole ase amang'ana agoeta igoro? Your Excellency karibu ase eward ya Kisii Central Ward, rituko ria igoro nabo riarenge riomoichano ase abakori ebiasara bonsi, bakanchera buna aonchokanete etown, buna twaonchokanire naye iga, amaandamano akoretwe igoro, amaandamano atakeire Kenya. Lakini ayakoretwe gusii iga iga, tarenge maandamano maya, iga arenge amaandamano yogokora abanto ebinto. Egento eki gioka gavana ndagotebie etown eye ntogotiga esire, ase twanyerusirie ng'are. Etauni eye abanto ekero twaburirwe 2020 202 abanto igo batamerete gusii. Abanto mbatamerete gusii? Naende ntotageti gusii yaito esareke koroo. Na inche monyene kinde abo ngokobwatisia torore abanto bachete koura abanto baito ebinto etauni iga iga, erinde torore inki togokora, na abanto baito mbabunereti rituka, abang'ina bagasamberwa chimesa echi bagokorera egasi. Igo gavana ore akagancha karia obwate, okonye abanto baito etauni iga iga bagenderere nebiasara. Iga abamura baito nkobasorora amaandamano onye agocha gokorwa mambia, amaandamano nonye intwe nabo tokoba buna gavana tokore amaandamano amaya togokora togende nyomba. Tari amaandamano aye ogocha gokora abanto ebinto. Iga amang'ana nare twagambire na gavana are make igo, na abanyabiasara ninche mbarangerie baria motenerete chituka iga iga, togende ase gavana tomotebie buna tokorosia omochie oyo oito. Totagete onyosarie ase rituko erimo. Gavana karibu okwane nabanto bao, aba nabanto bao bakoete chikura 2022 omotienyi oenane tarehe tisa, naende mbagotagete igo tiga torore ng'aki tokobakonya. Tiga Nyasae abasenie mbuya mono. Gavana karibu okwane nabanto bao. Asante sana. Mbuya mono Your Excellency. Inche ntagete gochaka iga ase abanto baito baria baumete igoro bare nyagetari, pole sana naende twabatakeire okobwena kwa bwango. Abasae baito mbuya mono, kera omonto nabo agechire na obogambi bogendererete gose ebinto biria bigendererete, lakini nigo nare kobasaba etauni yaito eye twagachire ase amatuko amange, Ntomasa gwanchera abanto bande basoanane ase amaandamano aya amaya, bachake gosaria ebinto biaito na gosaria etaoni yaito, egere toborwe omorembe oria twarosire ase emiaka emenge. Enare gosaba abana baito baria bare maiga, ntoche tokwane nomogabana, abana mbare baria baito bamenyete etaoni mamusu mbamanyete. Ekero twarigereria, ntwanyora almost epercentage gete nere nyagetari, lakini abange babo naende mbaria basoananete ase egasi yarenge engiya, bagasoria okoboko kwabo okoboo, bagachaka gosaria ebinto bia abanto baito. Ntogotuka kagento eke kare nere goika toikaranse na abana aba baito bare chitauni maa, tobakwane torigie enchera. Ntokwana na gavana torigie enchera abana aba bakobekwa nabarabwo ekero bare ase obogima bwabo bwa mambia. Igo onde bwensi oria ogotuta kama nigo ogosoana na gatima osarie amang'ana agokorwa ase obororo. Ntokorigereretie naende ntogobeka egasi yao nchafu ma. Igo koranche beka egasi yao kando, tiga amang'ana aria agokorekana akorekane ase omorembe, lakini osoane nebinto ebinto ogwancha. Mbuya mono. Vile vile tuko na Mheshimiwa Duke kutoka Kitutu Central, waja na yeye atusalamie kidogo. Hebu tusalamie. Abanto baminto mbuya more? Your Excellency, amarieta aria nigo okorokwa Nyarango Duke, nigo ore omo MC o Kitutu Central Ward iga etown. Igo ntagete ntebe iga ng'a yesterday amaandamano narenge ororo, of which intwe gosupport tore amaandamano, lakini ntiri gosupport abanto bagosaria ebinto bia abanyabiasara. Tochie togokemea naende twakanire, onye abana bagokora amaandamano, tiga bakore amaandamano, barendwe. Bakore ase enchera engiya, na ne chibuni chichire ase ogochia koira ebinto bi'abanto, gose gosaria ebinto, ebinto ogwancha. Gavana ngosaba tobwateranie, togende sana, etown eye neyaito, etown toete egento ekomenta, egento ekomenera, minus ebinto biaito gosarigwa. Igo onye biasara baria bonsi babete affected, I'm hoping ng'a gavana nabo agotoa eprogram ere engiya gocha ase more. Kera esector kiabebwate ebiongozi biabo, nonya na abamura ba boda boda baito, nonye chipikipiki chiase gotunywa yesterday. So, moikaranse tomanye abanto ebinto biabo biasaregete erinde gavana are ng'a naki agotokonya. Mbuya mono. Thank you your Excellency, tiga ng'ire ribaga eri rike kwanza ndi koorganize abaheshimiwa tore nabarabwo iga iga, Enyororo, Asante Richmond korwa Bogeka, Mheshimiwa korwa Sameta, Mheshimiwa Kiamokama Matara ne Richuma Steve Arika. Mbuya mono. Your Excellency inche nare koira gokwana egento ekemo naende egesinyi sana. Maandamano ni kitu ambayo imekubalika kikatiba na sisi wote tunaunga wana Gen Z kwa maandamano ambao wanafanya ya amani. Tusikue wanafanya maandamano alafu goons wanaingilia wanaita wana Gen Z ati wao ndio goon. Wana Gen Z si magoon, ni watu wanataka haki na ukweli. Na kitu ya mwisho, Mheshimiwa Gavana, mimi ningekuomba wale wana Gen Z ambao wamepigwa risasi kule hospitalini, tafadhali wewe mdosi, walipie bili watoke hospitali sababu wana pesa. Kitu ya mwisho tukuombe uombe bwana county commissioner, kesho tutatokea kwa wingi kwao wana Gen Z, atupatie security na atulinde, na Zakayo lazima ashuke. Asante.